invencible. Solo por complacerte, deja en silencio esa frase, tú puedes. Por más que he intentado, no puedo dejar de ser yo a tu lado. Y aunque no estés de acuerdo, no voy a quedarme encerrada en tus manos. Quiero bailar, quiero soñar, quiero ser yo la que decide que está mal. Quiero cantar, quiero volar, vivir la vida a mi manera y no pensar. Si de todas formas me van a juzgar, voy a seguir, voy a seguir. Si al llegar al cielo me preguntarán, diré que sí, diré que sí. Si de todas formas me van a juzgar, voy a seguir, voy a seguir. Si al llegar al cielo me preguntarán, diré que sí, que viví mejor, que hice siempre lo que quise yo. Y que Diosito siempre, siempre me acompaña. Oh, no, no, no. Puedo ser mujer, puedo ser mamá, puedo ser fugaz, pero no puedes detenerme en una jaula. Quiero bailar, quiero soñar, quiero ser yo la que decide que está mal. Quiero cantar, quiero volar, vivir la vida a mi manera y no pensar. Si de todas formas me van a juzgar, voy a seguir, voy a seguir. Si al llegar al cielo me preguntarán, diré que sí, diré que sí. Si de todas formas me van a juzgar, voy a seguir, voy a seguir. Si al llegar al cielo me preguntarán, diré que sí. ¡Shanik! Cuidado con los carritos de los compañeros que ahorita... Ay, pues qué gusto. ¿Cómo estás, tenerte Shanik? aquí. Bienvenida. Hola. Muchas ¿Cómo estás? gracias. Muy Oye, bien. pues, qué alegría, ¿no? ¡Qué letra tan buena, Shanik! Oye, qué buenísima es. A ver cómo es. Quiero bailar. Quiero bailar. Espérame. A ver. Quiero bailar. A ver. Quiero soñar. Es que eso está Quiero padre. ser yo la que decide que está Ahí mal. está la cosa. aprendí. ¡Eso! Ya la tiene. Ese es el libro Ponerme de las Yo modas. ando vendiendo el disco es. yo. Cualquier... No, no es cierto. Ya se me quedó viendo Shanik así. Oye, cuéntanos, ¿cuántos años ya dedicándote a la música? A la música full, 3 años. Muy bien. Antes, ¿qué hacías, mujer? Digo, si se puede saber, ¿tenías alguna otra chamba? ¿Lavabas dinero Claro, del mira, narco? ahí te va. Desde los 3 años actúo, bailo, ballet, jazz, pero después me dediqué a remodelar casas y a sacar perros y fui Lo que mesera. es tener que hacer, ¿verdad? De todo un poco. Pero una tarea muy artística también, la remodelación de casa. Es que si eres ¿no? sensible, ¿Te puedes gusta? tener esos gustos y decir, mira, aquí le cabería, no sé. Claro, el color de pintura. Oye, ¿qué tanto es cierto? Ojalá y sea la esperanza para muchos de los compañeros que están viéndonos, que menos es más. Menos es más, definitivamente. ¿Sí? Ya ven, tenemos esperanzas, compañeros. Tenemos esperanzas. Pero sí, antes como que se saturaban mucho las cosas. La música, incluso la decoración de interiores, como dices tú. Y ahora es como más... Como más minimalista, Sí, ¿no? ¿no? Le dicen por ahí. Simple. Oye, Sencillo. Shanik, ya vimos que esta canción te inspiró este papel de las mujeres, la liberación, todo. Pero ¿qué más te inspira para escribir tus letras? La vida, el amor, el desamor, lo que está pasando en las redes sociales. ¿Estamos enamorados? ¿Estás enamorada? Cuéntanos ahí el Platica, chismecito. nada más di sí o no. No digas nombres, nada más di sí. ¿Prospecto por ahí? Sí, estoy ¡Ándele! ¡Ándele! Muy bien ¿Y, eso. y dónde podemos escuchar tu música? en iTunes, en Spotify, YouTube, ahora sí que en todos lados, Y hasta en las además redes tomó sociales. clases de inglés porque sí pronuncia bien. Oye, Ay. qué bueno, me vas a dar unas clasecitas porque yo ni lo parlo, ¿eh? Cuando quieras. De hecho, los puedo invitar a Austin, Texas. Tú eres de Austin, Texas. Es que te apellidas Hughes, ¿verdad? Mi papá es americano, falleció en el 2009. Entonces tengo las dos nacionalidades, Oye, los dos pero idiomas. ¿algo que ver con Howard Hughes? Ojalá. Ay, es que... No, hombre, ahorita ya nos cambian el estudio, nos ponen para seguir. En fin, no, ni modo.
Ni modo, pero estaríamos- él no tenía el talento musical que tienes. Pero sí tenía todo el talento de cine. Eso sí. Exactamente. Eso sí. Oye, y entonces tus redes sociales, ahí también te pueden escuchar cantar, nos estabas diciendo. Claro que sí, porque hago unos videitos ahí cantando y bailando y haciendo todo tipo de cosas raras y ¿Cuáles son las locas. redes sociales? Shanique.music en Instagram y en todo lo demás, Shanique Hughes. Y ahí vemos Ahí presentaciones próximas y todo el asunto. Lanzamientos, ahí nos podemos informar de todo. Conciertos, la gira, lanzamientos, mis pensamientos sobre el desamor, del amor, de mi hija, de todo. De todo. Ahí estamos. Bueno, Shanique escuchamos Hughes. ahí. Sí, Puedo señor. ser mamá, puedo ser no sé qué. Puedo ser Entonces eres mamá, puedo ser ¿Cómo se llama fugas. la niña? Mi niña se llama Julie. Saludos a Julie. Julie, Aquí le está tu mandamos un mamá. saludote. Ahorita ya va para allá. Sí. ¿Con qué rolita nos vamos a Nos despedir? vas a deleitar. Nos vamos a despedir con una canción controversial que se llama Princesa Rebelde. ¡Ay, Ándele. esa soy yo! Ese- Princesa ¿Sí? Rebelde, sí. Vos tú anuncia, por favor, a Shanique. Te la dedico. Perfecto, Shanique Hughes con Princesa Rebelde. Capital por cual venga, Shanique. Gracias. Gracias. Otro día más me mira al espejo y finjo que todo es normal y no quiero aceptar que hasta no soy yo, soy solo una foto virtual y no. Tengo miedo que hablen de mí, sepan que no tengo lo que muestro en redes, solo es puro cuento. Y es que en realidad no soy feliz, así ya no soy feliz. Princesa rebelde, te hacen creer que si eres famoso, estar a la moda, te van a querer. Princesa rebelde, nadie como tú. Así eres valiosa, no te compares, brilla tu luz. No necesitas ser como los demás. No sigues tendencia de sociedad. Disfruta la vida y deja de actuar. Tú vales más que un Instagram. Oh, na, na, oh, na, na, oh, oh, na, na, oh, na, na, oh, oh, na, na, oh, na, na, Princesa rebelde, te hacen creer que si eres famoso, estar a la moda, te van a querer. Princesa rebelde, nadie como tú. Así eres valiosa, no te compares, brilla tu luz. No necesitas ser como los demás. No sigues tendencia de sociedad. Disfruta la vida y deja de actuar. Tú vales más que un Instagram. Hermosa, valiosa. Vuelve el programa hecho por gente joven